Mata upu se fulu tolu. O le toa sao Yehova I perofeta pepelo. Ua o mai le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. Le atali I o le tangata. Ia eva valo I perofeta o Israelu. O eva valo. Ma ia efa iatu ia te ilantou. O vavalo mai o lantou lavaloto. Whaalongolongo mai ia o tau le afionga Yehova. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O I talofa I perofeta vale lea, o e usi tai o lantou lavaloto, a ele I vaaia I latou se mea. Israelu e. Ua whapeo a lope I le vao o perofeta. Ua utou le o ae I mea ua le petia. Ua utou le antia e fo I le pā mo le aingo Israelu. Ina ia tutu ai le tau ai le aso o Yehova. Ua latou vaaia le mea whaatau vaa, ma ua whaitonga fiti whaatau la I tu pepelo. Ua whapea. O loo whetalai mai Yehova, a ele I auwina I latou o Yehova. Ua latou whaatupuina fo I le whaamoe moe, e whaatau nuina le upu. Ele I vaaia e outou le whaalinga whaatau vaa. Ma outou whaia le tonga fiti whaatau la itu, ina ua outou whaiantu. O loo whetalai mai Yehova. Ai au te lei whai antu lava. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. O na ua utou whai antu le mea whaatau vaa. Ma ua vaaia mea pepelo. O le mea lea. Whauta. O te whai ai o tou mo ufili. O loo whetalai mai ai le ali o Yehova. E o fo I lo ulima I perofeta o eva ai le mea whaatau vaa. Ma whaitonga fiti whaatau la I tu pepelo. E le ia I lantou I le saufa inga lo unuu. E le tusia foi I lantou I le tusia le aingo Israelu. Lantou te leo o foi le lau ele o Israelu. E iloa I foi e outou, o au lava o le ali o Yehova. Wa lantou fa asese ina lo unuu. O lo fa peatu, e manuia. Ai le aise manuia. Watia e le tasi le pa, fa uta foi. Ua vali e nisi le panisina. O le melea. O le mea la valea. Ia e whai atu ai ia te ilatou o e vali le panisina. E so loia. E toti munga te tele. O oe fo I le ua toa tele. E to I fo oe. E le petia fo I le pā I le awha. Wha auta fo I. E solo le pā. E le whai atu ea ia te outou. O I fea ea le panisina na outou vali ai. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. O te lepetia lava I le awha I lo uita tele. E toti munga te tele I lo uita. Ma ua toa te tele I lo uita tele. E wha umati ai. O te lepetia ai lava le pāna outou valia I le panisina. O te wha angatasia lava ma le ele ele. E ali ai o na whaavae. E solo lava ia. E wha umati ai fo I outou totonu. E ilo ai e outou. O au lava o Yehova. O te wha umatu wailo uita tele I le pā. A toma I lantou ue na lantou valia I le panisina. O te whai atu fo I a te outou. Wale ai se pā. Wale ai fo I e na valia. O perofeta I o Israelu o eva valo ia Yerusalema. Ma e iloa whaalinga o le manuia mo ia. A ele ai se manuia. Ua whetalai mai ai le ali o Yehova. O oe fo I le atali o le tangata. Ia e whaasanga atu I whawhine o lo nuu. O eva valo mai o lantou lava loto. Ma ia eva valo antu ia te I lantou. Ma e whaiantu. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O I tā lofa I whawhine o e sui alunga. Mo tuli manu uma. Ma whaipu lo umo ulo tūpulanga uma. E maile ia I tangata. Tau te tau maile ia I tangata o lo unuu. Tau te whaolaina ea fo'i o ilantou o e o ane ia te outou. Tau te whaaleanga ina ea au. I loo lava nuu o no luutanga o karite. Ma fasi a reto
ina ia fasioti ai tangata e le tatau ona oti, ma whaola ina tangata e le tatau ona ola, i lo outou tala pepelo atu i lo unuu, o e whaalongo atu i la outou tala pepelo. O le mea lea ua whaapeo na whetalai mai ai o le ali o Jehova. Whaauta, o te whai mo ufili o outou alunga, tau te maile ia ia nganga ina ia whele le iai i la tau. O te sae ia lava ai o outou lima. Matu ina atu i la tau e o nganga ia tau te tau maile iai ina ia whele lei. O te sae ia fo i o outou pulou, malawea ina lo unu ua i o outou lima. E leto iai lava i la tau i o outou lima ina ia maile iai. Tau te ilo ai fo o au lava o Jehova. Ua outou whaati ngai ina loto e a mio tonu i upu pepelo. O e ua le whaati ngai ina au. Ma ua outou wha malosi le a mio leanga. Ia le lili wai o ia aila na a mio leanga. Ina ia whaola ina o ia. O le mea lea tau te leto e wa ia le mea whaatau waa. Pe whaitonga fiti whaatau la itu. A waun te lave a ina lo unuu ai o outou lima. Tau te iloa ai. O au lavo Jehova.